ya, beribadah sama kepada Allah, larangan berbuat syirik, mengerjakan salat, menunaikan zakat, kemudian menyambung silaturahim. Nah, ini semua dalil-dalil kata Syekh ya, yang cukup jelas dan banyak dari Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang wajibnya dan pentingnya silaturahim. Nah, Syekh. النبي صلى الله عليه وسلم يرغبنا بصلة الرحم كما جاء في البخاري، قال عليه الصلاة والسلام مرغبا، قال من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. يبسط له في رزقه يعني يوسع ويبارك في رزقه، وينسأ له في أثره يعني يطول عمره، وقيل يبارك له في عمره. هذا كل ذلك ترغيب من النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك جاء في السنن وعند أحمد أيضا من حديث عبد الله بن عمر، وكذلك من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه، قال ويدفع عنه ميتة السوء. من هو الواصل رحمه؟ ميتة السوء. كلنا دائما نتمنى أن تكون الميتة حسنة، فمن كانت ميتته حسنة لا شك أنه ختم له بخير، أن يموت وهو يصلي، أو وهو يقرأ القرآن، أو وهو مثلا يجاهد في سبيل الله، أو في الدعوة إلى الله، أو غير ذلك من الأعمال الصالحة، الميتة الحسنة. الأمر الثاني الذي ذكر في هذين الحديثين أيضا، ويكتب له الذكر الحسن عند الناس. يكتب له الذكر الحسن. كيف يكتب؟ يعني لا يذكره أحد إلا ويثني عليه، لا يذكره أحد إلا ويحبه. هذا معنى الذكر الحسن عندنا، كما قال إبراهيم الخليل عليه السلام واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين يعني أنه يذكر ويمدح، وقد جعل الله له ذلك كما طلب، فلا يذكر عليه الصلاة والسلام إلا بالمدح والثناء. Nah. Kemudian para hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah, menyebutkan kembali beberapa dalil hadis-hadis, di antaranya dalam Sahih Al-Bukhari ya. Di situ Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimah." Barang siapa yang ingin rezekinya diperluas, rezekinya diperbanyak ya oleh Allah Subhanahu wa taala ya, dan kemudian umurnya diperpanjang atau diberkahi umurnya, maka caranya apa? Kata Nabi, falyasil rahimah, sambung tali apanya? Persaudaraannya. Ya, jadi di situ kata Syekh jelas ya bahwa orang barangkali kurang rezeki karena dia kurang apa tadi? Silaturahim. Ya, mungkin juga umurnya enggak berkah, maka perbanyak silaturahim. Demikian pula hadis berikutnya Syekh bawakan, bagaimana hadis dalam Sunan ya, dan juga dalam Musnad Imam Ahmad dari Abdullah bin Umar dan juga dari Ali bin Abi Thalib, bahwa fungsi dan buah manis ya, akibat yang baik dari silaturahim adalah yudfa anhu mitatus su. Orang yang sering ya membiasakan diri bersilaturahim, dia akan terhindar dari mati yang jelek, dari mati yang buruk. Jamaah sekalian, mati yang buruk itu bagaimana? Misalkan naudzubillah, misalkan tabrak kereta ya, naudzubillah, atau kelindas mobil tronton misalkan ya, wala haula wala quwwata, mati-mati yang jelek ya, mitatus su. Nah, orang yang bersilaturahim dengan baik insya Allah terhindar dari itu, dari meninggal, cara-cara meninggal yang mengerikan dan jelek. Juga dalam hadis yang lain disebutkan ya, wa yuktabu lahu dzikrul hasan indan nas. Di antara manfaat silaturahim itu adalah orang tersebut ya akan ya senantiasa
Yes, ya, khalas. Jadi orang tersebut akan senantiasa disebut-sebut kebaikannya, dikenal baik orang ini. Dikenal baik kenapa? Karena menyambung silaturahim. Ya. Dan juga dengan dari perkataan Nabiullah Khalilullah Ibrahim alaihi salatu wassalam yang Allah abadikan dalam Al-Quran, wa ja'alli lisana sidqin fil akhirin, ya Allah jadikanlah aku ya sebagai lisana sidqin, yaitu orang yang disebut-sebut baik dan jujur fil akhirin, ya disebut-sebut oleh orang-orang yang nanti datang, orang-orang yang akan datang di waktu-waktu yang ke depan. Nah itu diantaranya ya dari sekian banyak buah dan hasil yang manis dari silaturahim yang menunjukkan bahwa silaturahim sangat utama dan baik sekali dalam syariat Islam. Nah, الله إليك. إذن الأقارب أيها الإخوة لهم مكانة في الشرع المطهر، ولذلك عند قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبذي القربى، فالإحسان إلى القرابة له أجران، إحسان وصلة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث سلمان بن عامر الصدقة على الفقير صدقة وعلى ذي القربى لها أجران، صدقة وصلة. ولذلك لما نزل قوله تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، جاء أبو طلحة رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أبو طلحة الأنصاري، قال يا رسول الله إن الله أنزل عليك هذه الآية وإن أحب إلي أموالي بيرحاء، مزرعة مقابلة المسجد فيها 700 نخلة وفيها ماء عذب يدخله النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ ويشرب منه. قال يا رسول الله إني أشهدك أنها لله، لأنهم هم هذه صفتهم، إذا سمعوا بالآية مباشرة يطبقون على أنفسهم، فقال يشهدك أنها لله. قال النبي صلى الله عليه وسلم بخ ذاك مال الرابح، قد سمعت ما قلت وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. قال أفعل يا رسول الله، يعني تقسمها على أقاربك، لأن القسم على الأقارب هي صدقة وصلة في نفس الوقت، وهذا يدلك على فضيلة الإحسان إلى الأقارب وبرهم إلى غير ذلك مما ورد في الحديث. Nah. Kemudian jamaah para hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah, ya, kerabat yang kita miliki al-aqarib ya, itu memiliki makanah, kedudukan yang tinggi dalam syariat Islam. Terkhusus kerabat kita yang miskin atau punya kekurangan, maka merekalah yang harus kita dahulukan, utamakan untuk kita sambung silaturahimnya. Karena di situ ada dua keutamaan. Yang pertama adalah silah, yang kedua sedekah. Ya, yaitu berarti kita menyambung tali persaudaraan dan kita bersedekah kepada kerabat kita sendiri yang memang sangat membutuhkan. Di situ ada kedua keutamaan. Beda sama kalau kita pengen sedekah tapi ke orang lain yang cuman miskin saja, orang lain bukan kerabat kita, maka di situ cuma satu keutamaan, yaitu sedekah. Tapi kalau kita punya kerabat ditambah lagi kerabat kita membutuhkan, di situ ada dua, yaitu silaturahim dan juga sedekah. Oleh karena itu Allah berfirman ya di surat Ali Imran tentang ayat yang berbunyi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, yang artinya kata Allah, kalian tidak akan mendapatkan kebaikan sampai kalian menginfakkan, mensedekahkan apa yang kalian cintai. Ya, mungkin orang ketika bersedekah, dia sedekah harta-harta yang dia tidak sukai atau kelebihan harta. Tapi bersedekah menginfakkan harta yang dicintai ini paling susah jamaah sekalian. Dan ternyata setelah mendengar ayat ini ada satu sahabat yang namanya Abu Talha radhiyallahu taala anhu. Abu Talha, Masya Allah, beliau mendengar ayat ini dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mengatakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, bahwasannya saya ingin ya menginfakkan, mensedekahkan bayruha. Bayruha itu Masya Allah satu sumur ya yang beliau miliki di kebunnya di Madinah, yang airnya sangat
segar, airnya itu tawar, segar, dan Nabi juga dibolehkan oleh beliau untuk berwudu mengambil air dari situ. Abu Talha mengatakan, inni ushiduka annaha lillah. Masya Allah, inni ushiduka annaha lillah. Ya Rasulullah, saya persaksikan ini, saya kasih sudah ini, bayruha ini untuk Allah Azza wa Jal. Wakaf, ya, sedekah untuk Allah Azza wa Jal. Makanya Nabi mengatakan, bakhin, dzaka malun rabih. Ya, Masya Allah, kalau bahasa kita bakhin itu bul, ya. Ya, itu adalah harta yang sangat menguntungkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, oleh karena itu perhatikan masalah hal ini, ya, terkhusus tentang yakni menginfakkan kepada kerabat. Makanya Nabi mengarahkan antuqasimu ke ala aqarib, ya. Sebaiknya kamu bagi-bagi dulu itu, ya, bagian-bagian untuk kerabat-kerabatmu itu dari sumur tadi, ya, supaya apa? Kerabatmu juga mendapatkan manfaatnya. Jadi di situ Nabi mengarahkan dua hal, supaya Abu Talha radhiyallahu taala anhu melakukan silaturahim ke aqaribnya, kepada kerabat-kerabatnya, dan yang kedua, sedekah beliau tetap bernilai besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, أيها الإخوة، إذا كان صلة الأرحام واجبة فكيف هي؟ أقول تصل الرحم بعيادتهم إذا مرضوا، ومشاركتهم في أفراحهم وأتراحهم، وكذلك مواساتهم عند حاجتهم، والصدقة عليهم إذا احتاجوا وأنت قادر على ذلك، الشفاعة لهم، الوقوف معهم في الشدائد والكروبات. جميل. كما ذكرنا هي صلة الرحم متنوعة، كل ما يناسبه، يعطى كل ما يناسبه، لكن كما قلنا كلما كان أقرب كانت صلته أوجب، ولا يعامل الصغار كما يعامل الكبار، فكبار السن لهم مقام ومنزلة فيقدرون ويحترمون. هكذا ينبغي أن نكون، ولنحذر كل الحذر من ضد الصلة وهي القطيعة، فالقطيعة كبيرة من كبائر الذنوب، لأنه جاء في الصحيحين أن الله تعالى لما خلق الخلق وفرغ منه تعلقت الرحم بالعرش قائلة هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال الله تعالى ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت نعم. قال فذلك لك. إذن من وصل رحمه وصله الله. أي فضل أعظم من هذا؟ ومن قطع رحمه قطعه الله. أي ذنب أعظم من هذا؟ فلذلك الأمر عظيم. ولذلك قال طاووس بن كيسان رحمه الله يا بني لا تصاحب قاطعا فإني وجدته ملعون في كتاب الله تعالى، حيث قال سبحانه فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. وقال سبحانه والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، هذا الشاهد يعني صلة الرحم، ويفسدون في الأرض أولئك الذين لعنهم الله ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك الذين لعنهم الله. الآية لا أذكر آخرها. المهم أن فيها ذكر اللعن. فلذلك يجب على المسلم أن يحذر من هذا الذنب العظيم الذي يعني يرتكبه الواحد منا بسبب غفلته وانشغاله في دنياه وملاحقته لتحصيل الدنيا، ويغفل عن أقاربه الذين هم بأمس الحاجة إلى صلته ومساعدته، والله المستعان. Kemudian jamaah sekalian ikhwah fillah rahimani wa rahimakumullah, dari sini kita paham bahwa
silatul arham itu hukumnya wajibah, ya. Wajib kita senantiasa menyambung silaturahim, ya, yang artinya apa sih aplikasi dan cara menyambung silaturahim itu dalam kehidupan kita sehari-hari bagaimana? Misalkan kalau mereka marba, ya, mereka itu pada sakit, ya berarti kita jenguk, kita tengok, yaitu iyadatul marid, ini bentuk silaturahim. Kalau mereka butuh, kurang, ya, makannya kurang, sementara dia juga ternyata kerabat kita, ya kita selain datangi juga kita beri, kita bantu dengan harta yang kita miliki kalau kita ada, itu juga, ya. Kemudian juga seperti memberikan syafaat itu bantuan-bantuan, ya, seperti memudahkan urusan kalau kita misalkan punya jabatan, ya, di satu instansi tertentu, kita punya kedudukan di kantor tertentu misalkan, dan dia butuh jasa kita, butuh bantuan kita, tapi dengan cara yang prosedural, ya, dengan cara yang benar, kita bantu. Nah begitu, dan begitu seterusnya. Intinya al-wuquf lahum ma'asyada'id, ya, kalau ada hal-hal yang sekiranya mereka membutuhkan kita, siapapun, apalagi kerabat kita sendiri, maka kita bantu. Itulah bentuk silaturahim, ya. Artinya kata Syekh, kullun ma yunasibuhu, masing-masing itu disesuaikan bagaimana kita bisa berbuat baik, ya, kepada sesama kaum muslimin atau saudara-saudara kita sendiri, ya. Dan tentunya yang kecil juga berbeda muamalahnya dengan yang besar, yang dewasa, ya. Semuanya kita sambung silaturahimnya, akan tetapi masing-masing ada prioritasnya, ya. Dan kedudukan silaturahim dalam syariat Islam sangat-sangat tinggi, ya, seperti yang disebutkan dari seorang salaf, Tawus bin Kaisan, bahwasanya beliau juga mewasiatkan anaknya untuk bersilaturahim, untuk senantiasa menyambung silaturahim, ya, dari ayat yang wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusal, ini juga jelas, ya, bahwa silaturahim itu bahaya sekali kalau tidak dilakukan, karena lawannya adalah qati'ah. Qati'atur rahim, memutus tali persaudaraan itu. Sebagaimana silaturahim hukumnya wajib, dan kalau kita melakukan dapat pahala yang besar, maka sebaliknya, ikhwan akhwat fillah rahimakumullah, ya, memutus qati'atur rahim ini dosa besar juga, ya. Maka posisi atau kedudukan, sekali lagi, silaturahim itu sangat besar, dan kita wajib, ya, hati-hati dari yang namanya dosa besar, memutuskan silaturahim. Naam. أيها الإخوة، إن صلة الرحم هي التي يراد بها وجه الله فقط. صلة الرحم هي التي يراد بها وجه الله، والدليل ما جاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصله. هذا هو الواصل الحقيقي الذي يستحق الأجر والثواب. أما إن زارك تزوره، إن عادك تعوده، إن أهدى إليك تهدي إليه، إن حضر مناسبتك تحضر، إن وقفت معه في الشدائد، إن وقف معك في الشدائد تقف معه، هذه ليست صلة، هذه تعتبر مكافأة. هذه مكافأة تعمل مع القريب والبعيد. ولكن كما قال هنا، إنما الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. يعني مثلا تزوجت ابنتي مثلا ولم يحضر ابن عمي، لم يحضر الزواج، طبعا سأجد في نفسي عليه غضبا وحزنا إلى غير ذلك. مضت الأيام، الآن هو تزوجت ابنته، الآن جاء دور الانتقاء، هل أحضر أو لا أحضر؟ بعض الناس يقول لا هذا لا يستحق لأنه لم يحضر، كيف أحضر؟ أيوة. فلذلك الذي يريد أن ينتقم لنفسه هذا ليس بواصل، لكن الذي يريد ما عند الله، اللي يريد الثواب عند الله، اللي يريد الأجر الأخروي،
لا ينظر إلى الدنيا ولكن ينظر إلى رضا الله وثوابه فإنه يذهب. أعظم رد على ابن عمك الذي لم يحضر أن تحضر أنت، لأنه إذا رآك سيستحي وسينكسر وسيخجل لأنك أصبحت في هذا الموقف رجلا. لا تنظر إلى هذه الأمور التي ينظر إليها عامة الناس. لماذا لم يحضر؟ أنا لن أحضر. لماذا لم يعطيني؟ أنا لن أعطيه. لا، الذي يتعامل مع رب العالمين سبحانه وتعالى لا ينظر إلى هذه الأمور الدنيوية، وإنما يعلم ولا بد أن نعلم جميعا أن صلة الرحم عبادة من أعظم العبادات. وذلك أنت حينما تذهب لتحضر مناسبته فإنما تتعبد لله سبحانه وتعالى، ترجو الثواب من الله لا من الناس، ترجو الثواب من الله. كذلك حينما تزوره إذا مرض مثلا، أو تساعده إذا احتاج، أو تقف معه في أمور، كذلك أنت تريد كما قال تعالى: لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. لا نريد الجزاء. ممن تريدون الجزاء؟ قالوا من الله سبحانه فقط. هؤلاء هم أصحاب الأخلاق العالية، يعني كما يقول أخلاق الكبار الذين لا ينتصرون لأنفسهم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم لما دعا أهل الطائف وردوا عليه بأقبح رد وأغروا به سفهاءهم، كما جاء في حديث عائشة عند مسلم، يقول عليه الصلاة والسلام: انطلقت وأنا مهموم على نفسي فلم أستفق وإلا وأنا في قرن الثعالب، قرابة 40 كيلو يمشي على قدميه عليه الصلاة والسلام، مغموما لا يدري أين هو. فلما كان في قرن الثعالب يقول عليه الصلاة والسلام: رفعت رأسي فإذا سحابة قد أظلتني، فإذا فيها جبريل عليه السلام قال: إن ربك قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وقد أرسل معي ملك الجبال، فإن أردت أن يطبق عليهم الأخشبين، والأخشبان جبلان عظيمان في مكة شرفها الله، يطبقه عليه. طبعا إذا أطبق عليهم الجبل ماذا يكون؟ الموت مباشرة. لكنه عليه الصلاة والسلام لا ينتقم لنفسه، ولكن قال، وهو الرحمة المهداة عليه الصلاة والسلام، قال: بل أصبر لعل الله أن يخرج من أصلابهم أن يعبدوا الله تعالى. هكذا ينبغي أن يكون المسلم، لا يقابل السيئة بالسيئة، وإنما يقابل السيئة بالحسنة، كما قال ربنا سبحانه: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. نعم. Ba'da al-adhan. Silakan muadzin kumandangkan azan terlebih dahulu karena sudah masuk waktu Isya. Nanti setelah kita dengarkan azan kita lanjutkan.
أن محمد رسول الله حي على Baik, ikhwan dan akhwatullah rahimani wa rahimakumullah, kita lanjutkan. Tadi saya sebelum azan itu menjelaskannya bahwa bersilaturahim itu bukan sekedar membalas kebaikan orang lain, ya. Karena Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga bersabda bahwasanya laisal wasil bil mukafi. Jadi yang namanya silaturahim itu bukan sekedar membalas kebaikan orang lain. Artinya kalau ada orang berbuat baik sama kita, baru kita berbuat baik lagi sama dia. Ada orang kasih hadiah sama kita, kita kasih hadiah ke dia. Ya, ada orang ziarah ke rumah kita, kita juga ziarah. Itu bukan silaturahim. Itu mukafah saja. Itu membalas kebaikan, yaitu bagus. Akan tetapi silaturahim itu apa? Silaturahim itu menyambung orang yang justru memutus persaudaraan dengan kita. Nah, ini yang susah. Tapi itulah yang justru diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi justru kalau ada orang yang mungkin jahat sama kita, ya, atau memutus silaturahim sengaja, maka kita dekati dia, kita berusaha menyambung tali persaudaraan kita dengannya. Contoh, saya mencontohkan seperti hudurul walimah, misalkan kita punya anak perempuan, kata saya, ya, menikahkan anak perempuan kita, lalu kita undang orang-orang tertentu dan kita lihat, oh ternyata si fulan ini nggak datang ke walimah anak kita. Nah, suatu saat nanti misalkan dia sudah berniat, nah nanti kalau dia kawinin anaknya juga, ya, menikahkan anaknya juga, saya nggak bakalan datang. Nah, itu nggak benar. Yang seperti itu, ya, justru memutus silaturahim. Jadi walaupun misalkan dia nggak datang,
Ya tetap kalau misalkan di waktu yang mendatang dia mengundang kita untuk menghadiri walimah putrinya, ya kita datang. Bahkan disitulah letak beribadah silaturahim yang sulit, yang pahalanya sangat besar. Dan orang tadi justru malah kata Syekh yastahi, malu dia akan malu loh, saya nggak datang kok dia malah datang. Jadi apa-apanya harus ditimbang dengan muamalah ma'allah, ya, muamalah sadiqah ma'allah kata Syekh, yaitu kita itu apa-apanya bermuamalah itu niatkan lillahi ta'ala, bukan karena duniawi, urusan-urusan dunia saja, tapi lillahi ta'ala dalam bermuamalah. Dan saya bawakan satu ayat tentang kebiasaan orang-orang beriman yang apa-apanya ikhlas itu, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala syukura, la nuridu minkum jazaan wala syukura. Kita itu kasih kepada kalian semua, kasih makan ya liwajhillah, mengharapkan wajah Allah, dan kita tidak mengharapkan dari kalian jaza, balasan apapun, wala syukuran, atau bahkan terima kasih sekalipun. Subhanallah. Dan ini susah memang, tapi bisa, dan ini pahalanya besar sekali di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kebanyakan kita itu kalau berbuat baik, yang ngasih sesuatu, kita ngarepin apa? Mengharapkan apa? Minimal kalau nggak dibalas, ngomonglah apa? Terima kasih. Terus kalau kita nggak dibalas terima kasih, kita biasanya marah dan kesel. Ini orang kurang ajar, terima kasih aja tidak misalkan. Padahal orang-orang beriman berkata demikian, la nuridu minkum jazaan wala syukura. Begitu pula Nabi SAW, beliau sangat ikhlas dalam bermuamalah ketika beliau ketika berdakwah di Taif itu ya, kemudian sampai ke satu tempat yang namanya Qarn Sa'alib, perjalanan yang sangat jauh, 40 km ya, sudah ditolak dakwahnya, kemudian disesatkan pula jalannya. Itu sampai-sampai Jibril datang kepada Nabi kita Muhammad SAW menawarkan, ya Muhammad, kalau mau ya, saya bisa balikan dua gunung ini, Akshabain, dua gunung besar yang ma'ruf di Makkah, saya bisa matikan semua itu orang-orang yang menolak dakwahmu. Tapi apa kata Nabi SAW? Bal asbir, saya tidak, saya bersabar saja. Ya mudah-mudahan dari mereka akan keluar orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Nah, Syekh. Assalamualaikum عليك. أيها الإخوة، آخر نقطة معنا في صلة الرحم هي مسألة أن أقاربك غير معصومين. أقاربك غير معصومين، فيهم الجاهل وفيهم الأحمق وفيهم العجول وفيهم الغضوب وفيهم، فلذلك لا بد أن تتحمل وتجامل وتصبر وتغض الطرف وتتغافل حتى تسير الأمور كما يراد لها. ولذلك جاء في الصحيح أن رجلا جاء يشتكي أقاربه، جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني، أحسن إليهم ويسيئون إلي، أحلم عليهم ويجهلون علي. يعني الآن ثلاثة مسائل. جاء يشتكي للنبي صلى الله عليه وسلم. الآن ننتظر الفتوى. ما هي الفتوى عند النبي صلى الله عليه وسلم؟ أولا تقبل هذا السؤال بالاحتياط، لأنه قد يكون مبالغا وغير صادق. قال: إن كنت كما قلت، هذا واحد أهم شيء، إن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل، يعني تطعمهم الرماد الحار. يا إخوان، الرماد إذا كان باردا لا يطاق، فكيف إذا كان حارا؟ فهذه مسألة عظيمة. ثم قال عليه الصلاة والسلام، قال: ولا يزال معك من الله ظهير ما دمت على ذلك. لم يقل اقطعهم، هؤلاء لا يستحقون، لا، وإنما أمره أن يصبر ويتحمل، بدليل قوله: ولا يزال معك من الله ظهير، يعني يعينك ويسددك ويوفقك ويجعل العاقبة لك ما دمت على ذلك، على هذا العمل الصالح
الذي هو صلة الرحم حتى لو لم تلقى، لأنك لا تنتظر الجزاء من الناس، وإنما تنتظر الجزاء من رب الناس. فلذلك يا أخي المبارك ضروري أن ندعو ربنا سبحانه وتعالى أن يعيننا على صلة أرحامنا، أن يشرح صدورنا لذلك، يوفقنا لذلك، وييسر علينا ذلك. فالمسألة تحتاج إلى تدريب وتربية على مثل هذا العمل حتى تكون من الواصلين لأرحامهم. نعم أيها الإخوة، وأيضا كذلك ينبغي أن نعود أولادنا من بنين وبنات، نعودهم كيف يصلون أرحامهم، كيف يحترمون أرحامهم، لأنهم هم امتداد لحياتك. إذا ذهبت هم يعني يستمرون في هذه الحياة، فإن كنت واصلا كانوا واصلين، وإن كنت قاطعا كانوا قاطعين. نسأل الله الإعانة والتوفيق. Nah, dan nukah yang terakhir kata Syekh, ya, poin yang terakhir pembahasan kita pada malam hari ini adalah permasalahan bahwa al-aqarib itu ghair ma'sumin, kata beliau. Yang namanya kerabat itu bukan orang-orang maksum ya, seperti para nabi dan rasul ya, mereka orang biasa ya, kita semua sama, orang-orang biasa yang punya kesalahan, yang punya kekurangan, punya banyak aib ya. Kerabat kita itu nggak semuanya baik juga. Di antara mereka ada yang jahil, ada yang bahkan ahmak, yang itu bodoh ya, ahmak itu dungu bahkan. Ada yang juga godub, ada yang mudah pemarah, temperamental, emosional orangnya, gampang ya. Maka dalam bermuamalah demi menjaga silaturahim, itu kita harus taghaful dan tajahul, dalam arti memaafkan, memaklumi. Jangankan mereka yang awam, kerabat-kerabat kita, saudara-saudara kita yang masih awam, masih punya sifat karakter-karakter yang kurang baik dan jelek, bahkan barangkali di antara kita yang sudah ngaji sekalipun ya masih berakhlak kurang baik, makanya kita maafkan mereka ya. Sifat taghaful dan tajahul ini penting dalam bergaul demi menjaga silaturahim. Ada satu hadis, kata beliau, hadis sahih ya, seorang sahabat mengadu kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, inna li qarabah, jadi saya itu ya Rasulullah punya kerabat-kerabat ya, usinu ilaihim usiuna ilaih, saya ya Rasulullah selalu berusaha berbuat baik sama mereka, tapi merekanya malah berbuat jahat sama saya. Wa ahlimu ilaihim, saya juga bersikap lembut sama mereka, tapi mereka malah bersikap kasar sama saya. Intinya serba terbalik. Saya berusaha berbuat baik, bersikap lembut, ramah, tapi mereka malah balasnya itu jelek semua. Nah ini bagaimana ya Rasulullah? Maka Nabi pun ingin tasabut dan klarifikasi di sini pentingnya ya, karena bisa saja mungkin sahabat ini berkata begitu menurut persepsinya ya. Maka Nabi menjawab, in kunta kama qult, kalau memang yang kamu alami seperti yang kamu ucapkan tadi, artinya kamu memang jujur di situ, faka'annama tusiffuhumul mal, maka berarti seolah-olah kamu itu menyebarkan al-mal itu debu ya, atau hasil bakaran arang kayu bakar yang warnanya abu-abu, itu debu ya. Yang kata beliau, ulama menjelaskan tentang faka'an nama tusifuhumul mal itu ya, debu ya, sudah dalam kondisi dingin saja, kalau disebarkan ke mata kita apa yang terjadi? Kelilipan, dan kita nggak akan kuat ya. Itu debu yang sudah adem, sudah dingin, apalagi ini debu yang masih apa? Abu yang masih apa? Panas. Coba disebarkan, diperlukan kemana? Ke mata kita ini. Nah, apa maksudnya begitu? Ya kamu itu seolah-olah ya sabar sekali, dan mereka itu sendiri yang tidak punya celah untuk menjelek-jelekan kamu, karena kamu sudah berbuat baik, tapi merekanya sendiri yang malah membalas dengan kejahatan. Kamu sudah bersikap lembut, mereka malah membuat kasar. Ya sudah ya,
Dan selama kamu, kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, berbuat seperti itu, maka wala yazalullahu ma'aka wala yazalu ma'aka minallahi zahir, Allah akan senantiasa mendukung kamu, membela kamu, madum ta'ala dzalik, selama kamu itu berbuat demikian. Itulah pentingnya kita tetap menjaga silaturahim yang memang berat, tapi pahala dari Allah besar. Ya, pembelaan dari Allah juga tetap ada kepada kita semua yang berusaha untuk menjaga silaturahim. Maka di sini ya ikhwan fillah rahimakumullah, ya kita harus minta i'anah, ya pertolongan, aun minallah, supaya kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bermuamalah, dalam bersilaturahim demi menjaga silaturahim. Karena memutuskan silaturahim itu dosanya besar, jemaah sekalian. Nah, Syekh. Nah. Jadi materinya sampai di sini. Ikhwan fillah, talak berwalidain ya khalas, berwalidain. Maaf waktu. Khalas. Syekh memberikan kesempatan kepada jamaah sekalian apabila ada yang ingin ditanyakan. Dan iya, tadi ada pesan dari Bapak Tasrifin selalu pembawa acara bahwa Syekh memohon untuk tidak diambil foto-fotonya, ya, jadi jangan memotret beliau, terus apalagi sampai di-upload di medsos, ya. Itu beliau meminta begitu, maka tolong nanti kalau ada yang sudah terlanjur tolong di-delete, ya, dihapus. Kalau mau yang direkam saja oleh yang ditunjuk, ya, resmi, yaitu Radio Kita TV, ya, itu ada, ya, atau di Penerang Jalan Islam. Nanti di situ saja, silakan kalau dari situ boleh direkam, bahkan di download videonya, silakan. Tapi kalau jepret-jepret foto sendiri itu saya tidak meridai, tidak menyetujui. Ya, silakan jemaah sekalian, ikhwan fillah rahimakumullah, kalau ada yang mau disampaikan atau ditanyakan, ya, diutamakan secara langsung dulu bagi ikhwan. Kalaupun tidak, boleh dengan tulisan. Ada secara langsung, silakan. Mana saya oleh Syekh. Ya. Usaha dagang. Ya. Oh. Malah jawaban dia begitu. Jadi dia itu dagang tapi nggak kenal waktu gitu, ya. Bahkan menampung juga anak-anak sekolah yang bolos begitu. Ya subhanallah, ya. Ya. Baik. Oh. Oh ya. Subhanallah, ya. السؤال يا شيخ، الأخ له قريب يعني، وقريبه هذا عنده يعني دكان يعني دكان ويبيع بعض الأشياء يعني كالمقهى كذا شاهي، لكن الزبائن المشترون يكثرون جدا، يعني لا يعرفون الأوقات، يعني حتى يزعج الناس حوله. ومن الناس يعني بعض الطلاب الغائبين الذين لا يذهبون إلى المدرسة، وهذا طلاب يعني غير جيدين، حيث يدخنون في هذا الدكان، يدخنون يعني طلابا وطالبات.
الأخ يرى أن هذا منكر ولا لا؟ منكر يريد أن يغير المنكر، لكن قريبه هذا أكبر سنا منه، أكبر سنا كذا، فهو أخبر ونصح قريبه هذا بأن هذا ما ينبغي، هذا ما يصلح، والناس يعني يشعرون بالإزعاج كذا، لكن غضب هذا غضب ولا يقبل نصيحة، بل قال منعكسا أنت تريد أن تقطع الرحم يقلب الله حقائق كذا. ما نصيحتكم يا شيخ لمثل هذا القريب يعني؟ طبعا القريب غير حاضر، ولذلك لا يصح أن نتكلم عنه وهو غير حاضر. نعم. وإنما مثل هذا ينبغي ناصحه، طبعا ناصحه الآن قد برئت ذمته، ناصحه قد برئت ذمته، ولذلك ينبغي على ناصحه أن يكلم أحدا آخر من كبار السن، من المشايخ، من طلبة العلم الذين يعرفهم، الذين مثلا بجواره إمام مسجد أو غير ذلك، يكلموه لعل الله أن يهديه. وطبيعي يعني الردود مثل هذه لا تستغرب، لأنهم غالبا مثل هؤلاء يسمى عبد الدينار وعبد الدرهم، يعني همه درهم ودنيا ودينار وماذا يدخل عليه، فإذا كلم في يعني إلغاء مثل هذا غاضب، كأنك تصادمه في دنياه وفي شهوته. ولكن أنا أقول هذا الناصح قد برئت ذمته ولله الحمد، لكن أيضا عليه من خلف الستار كما يقول، لا يشعر هذا، يكلم أحدا كبيرا في السن يعني يستحي منه، أو مثلا من أقاربه أو من المشايخ الذي بجواره إمام مسجدهم وغير ذلك، لعل يكلمونه لعل الله أن يهديه، لعل الله، والهادي رب العالمين. يعني ممكن أن تكلم وتفعل لا يهتدي. الهداية ليست لنا، الهداية إلى الله سبحانه وتعالى، نحن علينا البلاغ فقط، كما قال الله تعالى إن عليك إلا البلاغ فقط، ليس عليك هداه ولكن الله يهدي من يشاء. بارك الله فيك. Barakallah. Jadi kesimpulan jawaban Syekh itu, pertama ya sebetulnya kalau ada pihak yang saling bertentangan, kata beliau, saya tidak bisa menghukumi dulu sampai orangnya itu hadir, tapi katakanlah itu memang benar seperti yang tadi disampaikan ya, benar, maka caranya adalah kita berusaha menasihati, terkhusus yang sudah antum lakukan berupa menasihati ya, bahwasanya ini nggak boleh, ini mengganggu masyarakat, ini juga usaha yang nggak benar sampai memberi fasilitas kepada yakni murid-murid yang bolos ya, laki perempuan. Nah ini orang yang sudah menasihati sudah bara'at dhimmatuhu, kata Syekh, artinya sudah selesai tugasnya sudah. Perkara dia sikapnya malah sewot ke kita ya, ke antum, malah dianggap antum malah merusak apa tadi? Silaturahminya kata Syekh ini kebalik ya. Ini sebetulnya terbalik. Sebetulnya dia itulah yang ngaco ya, dia itulah yang harus terus dinasihati. Caranya gimana kata Syekh? Coba hubungi misalkan kerabat-kerabat lain yang dia segani, yang dia takuti misalkan lebih tua atau lebih didengar ucapannya, maka panggil, suruh nasihatin dia. Itu pun caranya ya di balik sitar ya, orang sitar jangan terang-terangan, tapi ambil orangnya nasihatin. Atau misalkan siapa, dia ada tokoh agama atau ustadz atau imam masjid atau syekh yang sekiranya dia bisa menerima nasihatnya, maka panggil itu. Karena begitulah kata Syekh yang namanya orang abdul dinar, abdul dirham ya, para penyembah dan budak dinar dan dirham itu ya, yang penting usahanya apa menurutnya maju, sukses tanda kutip ya, walaupun harus dengan melanggar apa syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi tetap nasihati, kita sabar ya, perkara nanti berubah atau tidak kita serahkan urusannya kepada syariat Allah Subhanahu wa taala ya, betul. Nah, Syekh. Ada lagi barangkali, silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam barakallah.
menyambung silaturahim itu mana dari ibu atau dari Batasan menyambung silaturahim, maksudnya dari nah, يسأل عن يعني الأقارب من جهة الأب أو من جهة الأم من هم الذي لابد منهم أن نصل أرحامهم. الأعمام، الإخوة والأخوات، الأعمام والعمات، الأخوال، الخالات، هذه صلة واجبة، هذه صلة واجبة، وترك ذلك يأثم الإنسان وتعتبر قطيعة رحم. أما أبناء الأعمام وأبناء الأخوال والعمات والخالات هذه صلتهم سنة وليست واجبة، وهي أكمل وأفضل لمن وفق لذلك، والله المستعان. Jadi karena pertanyaannya siapa saja kerabat-kerabat ayah atau ibu yang wajib kita sambung silaturahimnya, maka beliau menjawab, ya, yang wajib kita sambung silaturahim pertama adalah kalau kita punya saudara kandung, itulah yang wajib kita sambung, ya, seperti kakak kita dan adik kandung kita. Adapun kalau kerabat dari arah ayah atau ibu, maka berarti saudara-saudara mereka, berarti apa? Paman dan bibi. Baik paman dari arah bapak berarti amam, atau bibi dari ayah berarti amat, ya. Paman itu berarti saudara laki-laki bapak, ya. Kalau amah itu berarti saudara laki-laki bapak, saudari laki-laki bapak, itu ammah. Kalau dari ibu akhwal, laki-laki, kalau perempuan khalat, ya. Sama kalau bahasa kitanya paman sama bibi juga sama, baik uwa ataupun mamang. Nah, adapun anak-anak mereka, anak mereka berarti apa namanya? Kalau sama kita, namanya apa? Sepupu, bukan apa? Bukan apa namanya, bukan. Apa? Sepupu itu hukumnya sunnah, tidak wajib seperti bapaknya, yaitu paman dan tua. Di sini itu jawaban saya. Wallahu a'lam bishawab. Ada lagi yang lainnya? Barangkali secara langsung. Sudah, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Jadi apa? Sering dikitnya, iya. Iya. Ya, baik. Itu pertanyaan. لا يسأل شيئا حديث الأخير الذي نحن نتكلم عن إني يا رسول الله ترانا أحسن إليهم ويسيئون هكذا، يعني يقول أن حديث صعب، يعني كثير يقول، لأنه هو جرب مع بعض أقاربه وهو فعل، يعني أنا أحسن إليهم، لكن يعني هذا أمر جعلني أغضب، أنا لا أصبر كذا. هل أنا أكبر من يعني يقطعون الرحم أو يعني؟ الجنة أيها الإخوة، الجنة ثمنها غالي، ثمنها غالي، وذلك الذي يطلب الجنة لا بد أن يتحمل ما يلاقي في هذا الطريق من المشاق والمتاعب. يعني انظر مثلا رمضان، الناس يصومون من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، أليس هذا شاقا؟ لا شك أنه شاق. يترك الملاذ، لماذا؟ إلى أنه يريد رضا الله والجنة. وكذلك أنت أخي المبارك مع قاربك، أنت تريد رضا الله والجنة، فلا بد من الصبر والتحمل، مجاهدة النفس على ذلك. الصبر مهم جدا، ولذلك ذكره الله تعالى في أكثر من 90 آية في القرآن، كل ذلك يدل على أهميته. يقول عمر رضي الله عنه: وجدنا خير عيشنا بالصبر. الصبر مهم جدا أيها الإخوة، وذلك قال فلا علي رضي الله عنه: ألا إنه لا إيمان لمن لا صبر له. الصبر مهم جدا، تحمل وهكذا. ولذلك الله تعالى قال: إنما يوفى الصابرون أجرهم بماذا؟ بغير حساب. يعني هذا معنى بغير حساب، يعني لا عد له ولا حصر. هذا يدلك على عظمة الصبر ومنزلته عند الله سبحانه وتعالى.
ولو أننا لا نصبر لما استطعنا أن نصوم ولا نصلي ولا نتصدق ولا نصل أرحامنا ولا غير ذلك. كل ذلك لا بد من الصبر، لا بد من الصبر. أليس المريض يصبر على مر الدواء يريد العافية؟ دواء مر لا يطاق لكنه يتحمله من أجل العافية، فأنت تتحمل هذه المشاق لأنك تريد رضا الله والدار الآخرة. وبالنسبة لسؤاله الأخير يعني هل أعتبر أنا ممن يقطع إذا ابتعدت عنه؟ من أدى ما عليه لا يعتبر عاقا. يعني أنت تصلهم لكنهم لا يريدون، خلاص أنت برئت ذمتك. جزاك الله خير. Jadi Syekh menjawab ya tentang kondisi antum yang seperti itu, berusaha untuk berbuat baik tapi saudara-saudara itu begitu ya, seperti tadi dalam hadis. Beliau jawab tentang masalah jannah, surga. Surga itu harganya memang mahal. Ya, jadi makanya silaturahim itu berat, begitu ya. Silaturahim itu berat. Bahkan Umar bin Khattab mengatakan bahasanya sebaiknya yang kita dapatkan dari iman kita itu sabar. Ya, khairu 'aisyin as-sabr. Jadi kalau kita nggak sabar dalam apa saja, kata beliau, dalam ibadah apa saja, kita bisa puasa Ramadan itu ya karena kesabaran, bisa sholat karena kita sabar, bisa silaturahim juga karena apa? Sabar. Makanya sabar itu pahalanya tanpa batas. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, tanpa batas pahala sabar. Adapun tentang pertanyaan antum, apakah saya kalau menjauh dari kerabat saya itu saya dianggap yakni memutus silaturahim? Kata beliau, jawabannya tidak. Alhamdulillah. Jadi yang penting bapaknya sudah berusaha, sudah yakni ada usaha untuk menyambung silaturahim, tapi ternyata ditanggapinya, dibalasnya seperti itu. Ya sudah, ya, kita sudah melakukan kewajiban kita. Ya, masalah itu menjauh atau itu sudah. Yang penting kita tadi sudah melakukan apa? Kewajiban kita. Begitu Pak jawabannya. Barakallahu fiik. Nah, ada lagi yang lain barangkali? Kalau tidak dengan dari kertas yang maktub ya. Barakallahu fiikum Syekhana. ما حكم من يتعلم من نسيت. Jadi pertanyaannya begini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, bagaimana hukum mendengarkan kajian dari seorang dai yang bermasalah, dan masalahnya itu adalah dai tersebut terjatuh kepada perbuatan keji dan munkar. Terima kasih. Halo Syekh, yas'al an hukmi التعلم من أحد الدعاة أو من أحد المدرسين، لكن هذا المدرس هذا يقع في الفواحش وفي المنكرات وفي كبائر الذنوب. نعم. ويعني yang bertanya ini si dai ini sudah bertobat atau belum? والداعي لم يكن طالبا يعني لم يتب هكذا، لكنه يدرس ويلقي محاضرة كذا. هذا لا خير فيه، هذا لا خير فيه. نعم. هذا المفروض أنه يبعد عن التدريس. نعم. أن يقارب أن يخالط الفتيان والفتيات، لا يؤمن عليهم هذا، مثل هذا لا يؤمن. لأني أنا أوصل ولدي يدرس عنده لا آمنوا عليه، أو ابنتي تدرس عنده، هذا لا آمنهم عليه. ولذلك ينبغي أن يتكاتف الإخوة القائمون على هذه المدرسة أن يبعدوه عن التدريس، لأنه هذا يعتبر مريض. إذا رأى البنت لا يصبر، إذا رأى الولد الصغير لا يصبر. لذلك علاجه أن يبعد عن التدريس. وإذا كنتم لا بد يعني أن توظفوه، اجعلوا عمله إداريا بحيث أنه لا يخالط. هذا لا يؤمن على الصغار من بنين وبنات. فمن النصيحة لهم، والنصيحة طبعا المدير يعتبر مسؤولا أمام الله تعالى. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الناس
جاءوا ببناتهم أو جاءوا بأبنائهم ووضعوهم أمانة في عنق المدير، لأنه المدير يعتبر رقم واحد في المدرسة، فلا يجوز للمدير أن يمكن مثل هذا لتعليم هؤلاء، لأن أي مكروه، لاحظ معي، أي مكروه يحصل في المدرسة من قبل هذا المعلم فالمدير عليه وزر، لأنه هو الذي مكنه من التعليم، يجب عليه أن نعم إذا أبعد لا بأس أن يناصح ويعني يتابع في ذلك، لكن أول العلاج أن يبعد عن التعليم، هذا أول علاج، ثم بعد ذلك يناصح لعل الله أن يهديه، ولكن حتى لو تاب لا يجوز أن يعود للتعليم، خلاص مثل هذا التعليم لا يناسبه، والله المستعان. Allah Ustaz. Ya, jawaban Syekh cukup jelas sekali. Orang guru agama atau dai atau ustadz ya, penceramah yang terjerumus ke dalam perbuatan keji dan mungkar fahisyah, dosa besar, wajib dijauhkan dari mengajar. Tidak boleh mengajar sama sekali. Ya. Dan kalau dia bekerja misalkan sebagai guru di salah satu madrasah, maka wajib mudir madrasah tersebut mencopotnya, memecatnya, atau memindahkannya ke bagian yang tidak ada kaitan sama tadris, ya, sama mengajar. Dan saya kata Syekh, kalau saya punya anak misalkan atau kerabat atau siapa saja, saya tidak akan persilahkan anak saya atau kerabat saya untuk mengajar sama dia. Karena yang seperti ini, kata beliau, ini orang seperti ini mari, ya, sakit. Orang seperti ini harus bertaubat dulu. Ya, jadi sama sekali kata beliau tidak boleh diberi kesempatan, tidak boleh diberikan izin untuk mengajar dimanapun. Coba, jawaban beliau. Dan kalau sudah dijauhkan dari yang namanya mengajar atau misi kajian atau ceramah, jauh dia, sudah tidak lagi, maka yang lainnya wajib menasihati supaya dia tobat. Seandainya pun tobat setelah itu, maka jangan dikasih kesempatan untuk mengajar lagi. Sudah dipekerjakan saja, pekerjaan lainnya kan nanti bisa kambuh lagi dan bisa kumat lagi, kata beliau. Ini bahaya. Ya, jadi begitu jawabannya, ya, dari Syekh, Allah alam bisawab. Ada lagi yang secara langsung mau ditanyakan? Soal maktub ayat Syekh, mohon nasihat bagi kita yang hanya datang ketika takbir, apa ini? Ketika takbir yang bertemakan ta'lim yang bertemakan tablik akbar. Saya saja, atau yang Ustadz kibar atau terkenal, meskipun jarak jauh, akan tetapi untuk kajian rutin jarang hadir. Mohon nasihatnya. Ini antum semua ini. Saya يسأل شيئا أو هو يريد النصيحة منكم، يعني لمن يأتي إلى المسجد لكن من أجل أن المحاضر يعني ما شاء الله يعني شيخ مثلكم، يعني أو يعني مدرس كبير أو محاضر كبير مشهور في الباب، يأتي ولو المسافة بين المسجد وبين بيته يعني بعيدة، لكن إذا كان التعليم روتيني أسبوعي كذا لا يأتون. هذا يعني هذا الفعل، هذا العمل الصحيح يعني في طلب العلم هكذا، يأتون فقط من أجل أن يهدر الكبار من أهل العلم كذا. نصيحتكم يعني أرجوك. يا إخوان، النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وقال: يهدي الله به خيرا فقهه في الدين، إلى غير ذلك من ورد من الفضائل. وهذا العلم عند علماء البلد أو عند الذين يأتون من الخارج، كل هؤلاء عندهم علم، ولذلك الناس في طلب العلم درجات. الناس في طلب العلم درجات، بعضهم حريص
ويأتي في كل درس، وبعضهم بين الناس ليسوا على درجة واحدة. وتعلمون أن طلب العلم ليس واجبا، وإنما هو فرض كفاية، إذا قام به من يكفي سقط الإثم على الباقين. لكن العلم لا شك أنه نور ورفعة وخير، كما قال ربنا سبحانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، وغير ذلك مما جاء في فضيلة العلم وأهل العلم. تبقى الهمة تضعف عند هذا وتقوى عند ذاك، هذا نقول فضل الله يؤتيه من يشاء. فلذلك إذا أردت الخير احرص على أن تحضر الدروس كلها، تجاهد نفسك على ذلك، لأن خطواتك مكتوبة، جلوسك في الدرس مكتوب، يعني كل ذلك ما يكتب في ميزان حسناتك يوم أن تلقى الله سبحانه وتعالى، وأنت تزداد علما ورفعة عند الله سبحانه وتعالى، وتحتسب كل ما تلقاه في هذا الطريق. فلذلك لا بد من مجاهدة النفس في هذا الأمر. ولتعلم أخي المبارك أن العلم أيها الأخ المبارك إنما هو مبثوث بين الناس، كما قلنا لكم، تجده في أهل البلد وفي غيرهم. أما أن نقول إن جاء واحد من الخارج نحضر وإلا فلا، هذا يعني حقيقة ضعيف الهمة، فهمه يعني المظاهر وغيرها. أما الذي يريد العلم الحقيقي هو الذي لا يتخلف عن درس أن يحضره بقدر ما يستطيع والله المستعان. Ya, jadi terkait pertanyaan tadi ya tentang masalah kita itu ramainya kalau ada dai-dai yang besar, yang masyhur, yang terkenal. Ya kayak tadi pagi datang siapa itu di Sunnah, ya, pasti ramai itu. Tapi kalau ustadz yang ya dari setempat kajian rutin bisa dihitung jamaahnya. Ya, subhanallah. Masih mengomentari itu tadi, beliau tanyakannya, yang mana juga sampaikan ya seperti antum ya Syekh di sini, ketika dapat kabar yang datang Syekh jadi banyak, ini nggak kayak biasanya. Apa kata Syekh? Ya kata beliau, yang pertama yang namanya talabul ilmi itu jangan pilih-pilih. Ya, siapapun yang memberikan kajian muhadarah baik dari luar negeri, baik dari luar kota atau dari dalam kota itu sendiri, ya, hadir, berusaha untuk hadir. Justru kata beliau, ya, seorang penuntut ilmu yang sejati itu menghadiri siapapun dia hadir sebisa mungkin. Dan biasanya justru dalam kajian-kajian rutin disitulah ilmu banyak malah daripada apa? Kajian-kajian apa? Tablik. Ya dia tidak mengingkari, bagus, semua dihadiri tidak masalah. Nah, tetapi justru yang rutin itulah yang membuat kita jadi apa? Ya, berilmu insya Allah. Kalau yang tablik akbar itu yang sesekali sifatnya itu sudah bikin jadi ngobrol, ya, jadi ini, jadi nggak sungguh-sungguh. Dan memang Allah juga Subhanahu wa Ta'ala memberikan semangat kepada masing-masing kita itu dalam talabul ilmi beda-beda. Ya, ada yang ada yang semangatnya tinggi sehingga kemanapun dia kejar baris-baris, ya, kajian-kajian para ustadz, ini bagus. Ada yang biasa saja. Dan kalau yang pilih-pilih tadi, kalau misalkan dari luar kota datang, dari luar negeri datang, kalau ustadznya itu aja nggak pernah datang, ini apa kata beliau, dhaiful himmah, ini orang yang lemah, ya, semangat talabul ilminya. Ya, dia berarti cuma cicip-cicip saja, cuman ya, merasa ini ya begitu. Karena ilmu bukan dengan madhar, ilmu itu bukan kalau dari jauh pasti bagus, kalau dari luar kota pasti hebat. Enggak, ya. Ilmu itu bagaimana si ustaz tersebut, si pemat tersebut menyampaikan Al-Quran dan Sunnah, ilmu yang benar. Nah itulah yang harus kita ikuti, bukan hanya sekedar sifatnya tontonnya sesekali baru ramai, kalau enggak sepi. Yang itu tidak dibenarkan dalam talabul ilmi. Ada lagi barangkali langsung silakan, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Bagaimana sikap kita ketika kita punya saudara
meminta tolong kepada kita untuk mempertidakan Oh, kita meminta bantuan nama kita dan juga riba. oh, Kita yang tidak tahu menolak, nah, kita menolak dan kita mulai saat ini kita sudah tidak ada apa kali persilahan putus. Makanya kita main ke rumah anaknya dan di situ anak-anaknya sudah diarahkan agar oh. طيب الأخ يسأل عن يعني أحد أقاربه الذي يريد أن يستعير الفلوس من إحدى البنوك الربوية، لكن يعني يريد أن يسجل اسمه، اسم الأخ هذا، لأن أسماء العائلة خلاص يعني عند هذا البنك يعني محدود، يعني خلاص في غاية. فالأخ يرفض، لا تصنع اسم حتى يكتب في هذا البنك، لكن يعني يقول ندم أيضا هذا قريبه قريب، ويوصي لأولاده أن إذا جاء هو إلى بيته يعني لا تكلمه ولا تسلم عليه، خلاص يعني المقطع ما في أخوة كذا، يعني ما موقفه تجاه هذا القريب؟ يعطي بالربا. نعم، يتعامل بالربا. الله تعالى يقول ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نعم، هذا هو. هذا من التعاون على الإثم والعدوان، ولذلك لا يجوز لك أن توافقه، وأنت جزاك الله خير أن رفضت هذا الطلب. وأما القطيعة فهذا منه، أنت تجتهد أن ترضيه بأن توسط أحد من قرابتك يكلمه لعل الله أن يهديه، تجتهد في هذا والتوفيق بيد الله، إن استجاب فالحمد لله وأنت بذلت ما تستطيع، وإن لم يستجب قد برئت ذمتك ولله الحمد. Jadi jawabannya ya, kita memang tidak boleh ya tolong menolong dalam perbuatan dosa dan maksiat. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Tidak boleh kita bekerja sama tolong menolong dalam perbuatan dosa dan permusuhan. Dan kalau antum sampai menyetujui, ya itu namanya tolong menolong dalam permusuhan dan dosa besar. Makanya justru bilang ke antum tadi jazakallah khair. Ya, antum benar sikap seperti itu. Adapun yang memutuskan silaturahim justru mereka. Justru malah mereka. Seharusnya mereka berterima kasih, diingatkan bahwasannya nggak boleh kita bermudah-mudah dengan bank-bank ribawi konvensional seperti itu, karena itu adalah dosa besar. Jadi sikap antum kata saya sudah benar, dan tetap mereka kita dapat nasihati walaupun antum ditolak, walaupun anak-anaknya didoktrin supaya memusuhi antum misalnya, tetap kita buat baik sebisa mungkin, tapi jangan pernah menyetujui kemungkaran dan perbuatan dosa. Terima kasih, insyaallah. Barakallahu. Ada lagi barangkali? Silakan. Ya. Berhutang. Ya. الله يسأل عن أحد أقاربه أيضا الذي يستدين منه بعض الفلوس، وقريبه هذا يعده بتسديد دينه يعني في وقت كذا في وقت، لكن دائما يعني يماطل دائما هكذا. هو يعني ما يصبر كيف يعني أنت تعيدني بوقت كذا، لكن هذا الأكبر يعني قطيعة رحمة. لا شك، صلة الرحم هي الإحسان إلى الرحم، وهذا الفعل هذا إساءة، والإساءة تعتبر من القطيعة. لذلك نقول لهذا الرجل الذي له الدين عليه أن يصبر ويحتسب. تذكر قوله تعالى: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم. يؤتى يوم القيامة برجل فيسأله الله تعالى فيقول له: ما عملك؟ فيقول: إن لي عند الناس حقوقا فأرسل عمالي يأخذون
من الناس حقوقي، فأقول لهم تجاوزوا عن المعسر وأنظروا الموسر. قال الله تعالى أنا أحق بذلك منه، تجاوزوا عن عبدي. فهذه درجة عالية، فيدخل الجنة بسبب ذلك. فمجاهدة النفس في ذلك هو الصبر والاحتساب، وأنت إذا صبرت على ذلك فإنك تصبر على قريب لك ليس بعيد، فهذا يعتبر من صلة الرحم. وإن كنت تتأذى من هذا لا بأس بذلك، لأنك ترجو ما عند الله سبحانه وتعالى، والله تعالى يعوضك خير صبرت واحتسبت. فالله تعالى هو الذي بيده مقاليد الأمور، وهو الرزاق ذو قوة المتين سبحانه وتعالى. ولا تنسى التضرع بين يدي الله تعالى أن يرد عليك دينك، أن يرد عليك دينك، فإن الله تعالى على كل شيء قدير، لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. Jadi jawaban Syekh adalah kalau memang seperti itu ya kasusnya, jadi sebetulnya sudah jatuh tempo dia janjinya melunasi ke antum, tapi ternyata enggak melunasi, ya sudah sabar kata Syekh, sabar. Dan memang kewajiban antum bersabar kalau memang dia betul-betul saat itu belum punya uang, bukan mumatil ya, bukan sengaja mengundur-undur pembayaran, mengulur-ulur, bukan. Dia punya duit tapi nggak mau bayar. Nah ini salah, kesalahan pada dia, karena berhak memaksanya menagihnya. Tapi kalau dia memang betulan nggak punya duit, saat itu belum punya uang, betulan ya, memang mau bayar pakai apa, walaupun sudah jatuh apa tempo, maka kewajiban antum adalah memberikan yakni waktu lagi, memberikan masa tenggang lagi berdasarkan firman Allah Azza wa Jalla, wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah. Kalau dia masih susah untuk bayar melunasi utangnya, maka fanadhiratun ila maisarah, kasih waktu sampai dia punya duit, sampai dia mudah membayar. Nah begitu. Nah juga beliau bawakan hadis tentang orang yang Masya Allah di masa akhir itu punya harta banyak dan hartanya dipinjam sama banyak orang, dan orang ini pada hari kiamat ditanya sama Allah, ya, kamu itu apa yang kamu lakukan dengan harta kamu yang menyebar di orang-orang itu yang nggak pada bayar? Maka si orang kaya ini yang suka meminjamkan uang ini menjawab, Allah, saya itu sebetulnya sudah menyuruh anak-anak buah saya untuk nagih utang ke mereka-mereka yang belum pada apa bayar. Lihat, untuk nagih utang berarti kan tahjir ini ya, dia punya debt collector, bukan debt collector, jadi tukang tagih uang, Masya Allah. Tapi karena asli belum ada bisa bayar ya, maka saya bilang ke anak-anak buah saya tadi, ya sudah, tajawaz anhum gitu ya, sudah dinasih dan lunas saja. Masya Allah. Berarti wa an tasaddaqu khairul lakum. Ya, ini kalau ini sih yang terakhir ini terserah antum ya, kalau antum itu anggap lunas ya itu baik ya, tapi kalaupun tidak, minimalnya dikasih apa tadi, dikasih waktu tenggang berikutnya supaya dia sampai dapat uang dan bisa bayar. Maka Allah kan berfirman ya tentang hamba tadi, saya, kata Allah, aku lebih berhak untuk memaafkan hambaku daripada dia. Maka Allah pun maafkan orang tadi. Masya Allah. Itu kesimpulannya ya. Wallahu a'lam bissawab. Ada lagi ikhwan akhwat? Ini ada pertanyaan di kertas. Atau ini yang tanya siapa? Syekh, apa hukum mengeluarkan kajian dari Ustadz Gadungan? Ustadz Gadungan itu tulisannya tulisan anak kecil ini ya, mungkin kelas 2, kelas 3 SD atau kelas berapa ya. Jadi apa hukum mengeluarkan kajian dari Ustadz Gadungan? Gadungan ini apa bahasa Arabnya ya? Gadungan. Kalau ya, apa bahasa apa? Palsu. Awal. Nadri man yaktub hadha ya syekh, la'allahu talib ibtida'i yani. Yas'al ma hukmu at-ta'allum min ahad al-mudarrisin aw ahad al-asatidha al-nazharin, yani ma indahu syai' min al-ilm faqad yudarris kama mungkin yuzajjil kalamahu bi يعني من بيان النصيحة كده يعني حتى يعني يصلح أمره. نعم. نعم. أما الذي يقصد يمكن أحد الدعاة عمل ما يتعلق ما له علاقة مع إحدى المدارس مثلا
مشهور كده يدعو هنا إلى المساجد. أي نعم كده مشهور بالكلام فقط يعني. Ya. Jadi kalau memang seperti itu ya gabungan, kalau si ustaz atau guru tersebut terkait dengan sekolahan kata saya, maka laporkan ke mudirnya supaya dipecat hari itu juga. Ya, jadi langsung dipecat saja, karena orang tidak berilmu gabungan ya, apa yang mau disampaikan, apa yang mau diambil ya, atau mungkin berilmu tapi tidak mengamalkan amalannya, tidak mengamalkan ilmunya juga. Dan kalau orang yang dimaksud adalah dai yang tidak terkait dengan sekolahan, ya sudah tidak ke majelisnya. Baik. المصطلح الحديثي يرون الطرفة فيها الإمام أحمد رحمه الله ويحيى بن معين صلوا في مسجد، فقام رجل يتكلم يعظ الناس، قال حدثني أحمد بن حنبل ويحيى بن معين قال من قال لا إله إلا الله فإن الله تعالى يجعل له طائرة منقار من ذهب وجناح من ذهب إلى غير ذلك. ولم أحمد حدثنا. نعم. هذا هو يحيى. قال من حدثك بهذا؟ قال حدثني أحمد بن حنبل ويحيى بن معين. أنا يحيى بن معين وهذا أحمد بن حنبل. قال الرجل سبحان الله ما علمت أنك أحمق إلى الآن، ما يوجد في الدنيا يحيى بن معين وأحمد بن حنبل إلا أنتما. الإمام أحمد وضع ثوبه على فمه وجلس يضحك. Jadi Syekh menceritakan tentang satu kisah yang aneh dan kisahnya di zaman salaf, di zaman Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi ada seseorang habis sholat itu tiba-tiba maju terus berceramah menyampaikan hadis salah, hadatsana fulan an fulan, sampai dia bilang hadatsana Yahya bin Ma'in wa Ahmad bin Hanbal. Padahal di situ di masjid itu ada Imam Ahmad bin Hanbal dan juga ada Imam Yahya bin Ma'in. Ya, jadi telah mengkabarkan kepada saya Yahya bin Ma'in Ahmad bin Hanbal bahwasannya yang mengucapkan la ilaha illallah nanti akan dibuatkan burung dari emas ini gitu, pokoknya lebay ya, pokoknya berlebihan ya, tidak. Akhirnya orang ini dipanggil sama Imam Yahya bin Ma'in. Kita tahu Yahya bin Ma'in adalah satu letting ya, satu zaman. Ya. Kata Imam bin Ma'in, nanti kamu dapat hadis dari siapa tadi? Hadatsani man? Dari siapa? Hadatsani Yahya bin Ma'in wa Ahmad bin Hanbal, katanya. Terus kata Yahya bin Ma'in, saya Yahya bin Ma'in dan sebelah saya ini siapa? Ahmad bin Hanbal. Terus apa kata yang tadi? Ini lihat ini mungkin berarti dari gabungan ya. Apa jawabannya? Yang berpikir yang namanya Yahya bin Ma'in dan Ahmad bin Hanbal hanya berbeda-beda di dunia ini. Kan Yahya bin Ma'in dan Ahmad bin Hanbal banyak gitu kan. Intinya apa? Terus Imam Ahmad bin Hanbal mengambil jubahnya sambil nutup mulutnya, ketawa sebisa-bisa. Ini orang udah nggak ada alasan akhirnya. Nah itu barangkali turfa, yakni kisah nyata yang orang nggak punya ilmu ngomong seperti dia bicara dan ketahuan dengan orang yang berilmu. Nah, insyaallah. Sudah ya kata sih, jangan ada lagi. Atau kalau masih silakan, tapi kalau sudah tidak ada sudah. Ya. Sudah insyaallah ya. Jazakumullah khairan wa barakallahu fiik ya. Jazakumullah. نسأل الله على بمنه وكرمه يجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما ويجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعلنا من الواصلين لأرحامنا وعلى ذلك واشرح صدورنا لذلك. اللهم قونا على صلة أرحامنا، اللهم أعنا صلة أرحامنا، اللهم اشرح صدورنا بصلة أرحامنا، اللهم اجعلنا من الواصلين لأرحامنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم والمسلمين أجمعين الأحياء منهم الميتين. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Ya, itu tadi Syekh berakhir, beliau mengakhiri dengan doa ya agar kita semua diberikan keselamatan, diberikan taufik untuk silaturahim ya, dan semoga Allah berikan keistiqomahan kepada kita semua insyaallah. Ya, ana serahkan kepada pembawa acara, silakan.
Jazakumullah khair pada Syekh Abdurrahman Al-Musyaikhi dan Ustaz Arif Budiman LC selaku penerjemah pada kesempatan kajian kali ini. Mohon kepada jamaah kita akan melaksanakan kegiatan sholat Isya, jadi mohon untuk membuat barisan seperti itu. Untuk panitia mohon bantuannya untuk membereskan perlengkapan yang di depan.